ado apak rumah sini ko? Ah, antahlah. Caliak lah lu. Ayo langsuang se, apak banyak. Nah, terus. Yo, dek ari lah pulo ko lah sore lo ah, lah ka sore lo. Iyo. Dek tau lo kan di ma bateh dilarang ko. Iyo. Ah, apolah, apak eh. Adeh, nah. Adeh, nah. Ah, lai apak rumah mah. Weh, lai mah. Sinan lah. Ah, apolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa kau? Ado, ado duduaknyo. Duduak. Ah. Dari ma tadi kau? Dari ateh tadi, Pak. A kaba tu? Kami batigo tadi disuruah urang, Pak, mangawanan apak untuak mancaliak lauak nan ma ka dilarang tu, Pak. Lah sapakaik basamo tu? Ah, lah, Pak. Ah, iyolah. Pintu kunci baa, Pak? Ah, itulah andehan ka kama ko, ah. Takuruang dari lua dek. Oh. Bawa dek ko. Tahu, kalau kasih lai. Lai. Baa, Pak. Ni doa tu. Alah. Nah. Ya. Ah. Ado tanduai tingganyo urang tu aja. Di ma? Bialah tu ah. Wan, ambiak, Wan. Jadi. Lah. Lah. Nah. Ya. Apa? Di ma bateh ko, Ja? Ikan dilarang tu. Bateh ko simpang, Pak. Simpang ko. Nah, berarti kita nampak langgai sinan, nah. Ah, iya, sinan. Nah. Kawan. Ah, deh. Arah. Mau pancang, Pak? Ah, sinan, nah. Sinan, Pak? Yo. Nah, Bang. Ko, Pak? Yo. Wah. Bang, Kak. Bang. Ah, nampak dek urang tu. Jaleh, Pak. Yo, kan lah jaleh tu, Jang. Bateh lah jaleh awak. Yo. Jadi, bisuak samo mandoa awak, mudah-mudahan capek lah awak ko gadang, eh. Guno pitih, eh, kito guno untuak surau. Yo. Lah. Yo. Jadi, samo jago awak, kalau ado urang maambiak lauak, tagah. Yo. Larangan. Lah, lauak maso kami larangan. Guno pitih ko untuak surau. Lah. Yo. Lah, ado awak tu. Nah, lah. Itu lah, kan. Ini. Wah, sampai lah kan nan lain. Yo, Pak. Lah, Pak. Iyolah, sore bana lo, Pak. Jadi, mandi dulu lah. Wah, mandi dulu lah, doh. Lah. Lah, lah. Lah. Kama lah paja ko sene. Patang lah bajanji na jo e mamanciang ka batang aia ko, alunnyo tibo sampai kini tu lai yo. Dima lah Suniang ko. Patang awak lah janji jo e. Ko manciang ko jora lah tabuak duo ko. Dah di rumah kati kini ko. Bo caliak ni. Ni ah. Yo, a tu. Wah, jadi kito manciang. Aso lambek nyo tibo. Cubo lah yo. Ko apo lah karajoan ko? Karajo batino yo ko? Hah? Laki mah ado karajo ko buek ko. Dek tiang di rumah yo ko yuang manyapu model ko den. Kama? Nyo pai lo tadi. Oh, pai lo eh. Ado joran tu? Lai duo. Ha, tu iyo urang tu. Bayo kito cari umpan lai. Apolah? Sabar lah. Apolah? Sabar. Ambiak lah tajak tu lai lah, latak saku-saku lu ah. Ambiak nang lah, iko tangan lah bisi joran ko. Gua ambiak joran tu den pasian. Ambiak ni ah. Ngau ambiak kalau mambao ko. Jadilah. Ma cari umpan ko ni? Dakek kandang ko bala banyak biaso umah ko. Ma tak galuak ko, pai matanyo caciang eh. Tampek lo yo. Yo nampak galuak, Bal. Nampak ado. Tu nak galuak tu, Bal. Oh, yo mah. Nanti caliak. Indak ado kan? Indak ado nah. Ha, siko bala. Latak lah joran tu lu, Bal. Tu bala. Apo ni? Ah, itu. Apo ni? Oh, banyak, oh, Bal. Alhamdulillah, ni. Punyo ijo kah? Ah, pangkua sicek lai, Bal. Jadi. Ah, tu ah. Urang gadang siko. Alah, Niang, lah banyak ko mah. Lah banyak, eh? Lah. Ambiak lah joran ni lah. Payuak lai. Di ma mancang ko, Niang? Siko jo mancang, kan ado lubuak siko ko, ah. Iyolah. Yang jaleh kito manyabarang dulu, mancang ka lua. Deh. Ha. Lah. Kito cubo mantau ni lubuak nan dalam tu, baa, baa lah. Jadi ni, ah? Lah. Umpan tadi, Bal. Kuniang, ah. Cubo jatuah lu kan, ah. Ah, tahu am ko. Dapek ko kan. Walu niang ah. Ade. Tu lalu. Sini ah. Badan luar kuat deh. Jadi matuih, Bal. Ado ni, Nia. Alunnyo doleh. Wah, wah. Ndak ka iyo ko doh, Bal. Umpan je nan abih dek nyo. Sampang tu awak lah. Lah. Teh lah. Ma kito mancang, Niang? Cubo siko mantau ni, Bal, ah. Ma tauan muko kan dapek. Jadilah, Niang. Tu ah, tu, Bal, ah. Ma. Tu ah. Yo, ma. Gambar tangkurak kan nampak tu, ah. Kito caliak mungkin. Lah. Ikan larangan, Niang. Ikan larangan, ceh. Caro lah nan managakan ko. Tak tahu lah, Niang, ayo kah? Patang ko alun ado nampak den model ko, palang-palang ko, guys. Aku kencang lah. Jadi caliak urang ado nampak tu, Bal, ah. Contohnyo lah, Bal. Ma tauan muko dapek dek awak kan. Tujuan awak cuma mancing ni. Pandai je managaan. Oh, tu ko iyo lah tu. Umpan, Bal, ah. Antah sia nan managaan Niang tu, Bal. Ah, tahu lah, Niang. Patang ko je alun ado tu doh lai. Pandai-pandai je managaan kalegen tu. Awak kan mancang, Niang, eh? Iyo. Ngaduah mancang, eh. Taha je karajo e tu. Iko lah malapeh hobi ko mah. Iyo, lapeh candu kan. Tahan dah. Kuya palang tu. Tapancang lah siko ni, sana gahat. Iyo, kok tibo nah, beko kan bisa kito jawek ko itu. Kok ngapo, lambuik lah, lambuik lah ko ni, eh. Iyo, tantu iyo. Mati lah. Tibo-tibo dengan lah. Ado surang tu, ah. Mano mau tu surang, ah. Iyo, tu kan bakawan dengan tempat, kan. Mati pala. Ha. Ha, lakek saya. Bilo nah. Anu ko. Bilo nah. Lapeh ayo lamo nah. Cari ni, ah. Baju kuek lah. Iyo kan gadang bantuak urang. Onde, urang elok ko nah, mah. Ah, tali deh, Bang. Ada, Bang. Ah, tu lah, tu lah. Kan ni ado dapek tu, Bang. Basuah lah, lah, buak tu. Mati aja lah. Aneh, Bang. Jangan, jangan. Iyo. Manga wancak, weh. Ayo. Arang. Dibaok pansiang. Ha, iyo ja. Ah, ambiaklah pansiang tu lah. Ko lagu urang ko. Aduh, nia-nia je awaknyo. Ko lagu urang ko. Sumbarang deh, ang. Aden kalau belum bansi ko sageleng ni. Buih lah. Halo, oh, berhenti lo. Apo dah? Wah, ambiak bansi, pi babau tu. Hah? Cang ada musuah. Masuk gigi dan dia dah ngomong. Manga kantuik? Wah, antah sakantuik tu. Mano kantuik tu, di mano? Gila. Bro. Oh, iyo, mah. Sampiang dia mah baun pakek mah. Ya, bye. Ah, sikit bau ya. Eh, pilo buang aia sinan dulu ah. Pilo buang aia tu ah. Eh, kawan ni. Ah, jadi, jadi, jadi. Salah lah bau ni. Ado. Di ma ati ko ya? Sakik apo den sayo nah? Oh, situ ko. Di ma ko? Pasti lah bunyi tu, tu kantuik je tadi, eh. Yo, ndak, nang. Parah lah, sinan tu, Cak. Oke, ma ko? Sinan tu. Sinan tu. Yo, sinan lah. Lisa ko? Sa, sa. Ade. Ado urang tu. Tibo we nah. Deh. Eh. Eh, manga urang ko? Mancing manga ko, bai? Hah? Mancing. Ado payo deh. Ha, yo. Payo lo. Caliak urang ko lah nyerang, ah. Oh iyo, mamancing ko mah. Tak tahu lah awak ko balarang ko dah. Nampak gen we tonggak datang tu deh tu dah. Eh, tunggu ko nyerang. Oi, Jo. Nak tantu lah awak ko balarang ko dah. Raso urang lah awak tu. Tu dah. Mako mancing pulo. Pasti dah nah. Kan nampak tonggak nan tu, tu dah. Ampun, tonggak tu, tonggak emang. Ado tonggak tu mancing. Oh, pek kadang duo, pek kadang caliak, ha, ha. Kadang ba. Tu kali ulai namo namo koto. Ajo juo yang ambiak ulah, yo. Jangan, jangan tu, jangan lauak tu, kito samo punyo urang mah. Jadi lauak ko lah balarang mah. Jangan juo balarang dah. Itu dah, Cak. Payah lah. Paling buka suka kau mangado mancing, jangan. Iyo, mah, ngak yang suka betul nah, mungkin tu, Cak, penggan. Bukan, bukan caliak lah. Yang kin tu. Bol, bol, kempuang dulu, no. Ado mancing yang. Yalah, awak balapeh-lapeh candu siko. Entah karajo itu. Caliak lah, den kaduan ko mudah. Sarunai baduo nyo, mun dikari makan ni, awak mun dia lah. Oi. Yo. Sadap aia dia kah? Alah. Ba tu? Ado urang mancing nan tadi ah. Mancing apo? Nampak. Dia lah, awak lah balarang mancing ni, bro. Kalau kurang mudah lah. Oh, salah. Oi, tukalah irama itu. Nan awang lah main dah kua. Tu kitu je balak tengok urang. Main dah kua. Pandai den dah, aku pandai manga. Mangko yang tu. Payah jo main dang muyuang. Tukar lagu lai. Lagu urang ko. Kuati je ang, dari tu kitu je. Ade nah, bawa lagu agak lamak. Ade, marah. Dia dengar lo. Oi, oi. Apo jo dah, Blay? Liek tu ha. Dia apa jawab? Ah, Jo. Anu, ado urang mancing nan tadi, Jo. Sia tu? Sia, ah. Nan tu, ah, rempang nan tu, ah. Sia tu? Mana tahu ah, tu sia tadi tu. Sia tadi, sia Jo, Juniang. Jo. Sia? Tu kawannyo tadi. Bara urang? Baduo tadi nyo. Iyo, bana nampak dah. Iyo, bana nampak pulo awak dek nuai rumah. Jago ge urang siko salah, eh. Ko salah kiguah lah tu ko. Cek lewat deh. Bancak. Aneh je. Bancak bae, Yuang tu dituruik paja tu nyo, Yuang. Ba turuik, eh. Mano turuik ikan tu lah dilarang patang tu, mo. Lah. Iyolah. Sembarang deh. Capek lah turuik tu, ah. Agak capek lah jalan. Capek lah, Pak. Di tengah dia. Taman, eh. Babal. Yo, ado mati tu. Ado niang. Yang tadi tu, Nyeh. Tadi je bangunnyo. Ba, kito pindah ka ateh, Ba. Eh. Kalau buat apa kau tinggal kau? Badia je lah lo. Kan awak beko ka main je baliak. Yalah. Nah, kito cubo siko balah. Jadi. Ah, tu rakek je taruih bal. Dak jarak rakek ah. Angai jauah tu. Mun ado kan mota jauah lah. Rakek kan samo rota yo. Kuyak tadi empat tu kan. Ikan kampiang taruih je. Mamo ka dapek lah, lah. Yo, ka dapek-dapek je. Wang mangarengkang aja den kecekan. Hah? Oh, belum. Kilo. Halo. Hah? Sakik ah. Tangah panyakik cabai lo ang tigo. Hah? Alah, buang aia lah capek ah. Tunggu di sinan ah. Cari lo. Ha. Dakek ma nampak, Dang? Gampang nan tu ah. Nampak dakek pantak palang balarangan tu? Iyo, ko ah. Ndak tahu deh ikan tu balarangan tu, yo. Amuah se mamanciang sinan, eh. Antahlah. Paniang lo ade ah. Ah, dakek siko nyo. Indak sinan tu ah. Capek, capek lah. Yo. Baliak sinan, eh. Di ma ko? Sinan tu tadi ah. Hah? Tu inyo tu dak? Tu ah. Ha. Oh, iyo. Iyo, mah. Ui lah. Ha. Ko nyo jo ah. Ha. Wah. Iyo, iyo, eh. Tahu paja ko ikan basiko balarangan. Bah, dah manuju tu, Bang. Apa, apa? Lah. Waang lah punyo karajo tu, eh. Jaleh lah awak dalam angka mayang. Tolong, tolong, tolong. Tolong, oi, tolong, oi, tolong, oi. Sakik, ah. Pandai lah, untuak lauak, yo. Lauak lah, lauak. Badan ado tagah. Macam mako jaleh lauak den larangan. Ang paduo den, yo. Tu manga lauak ang ambiak siko. Iyo nang ngomong. Aduh. Aduh, aduh. Mangai, Pak. Aduh, sakik, Bang, sakik. Aduh. Macam, Bang. Manga kawan? Ampun, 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 jatuh. Aduh, jatuh, jatuh, jatuh. Ampun, jatuh. Ampun, jatuh, jatuh, ampun, jatuh, jatuh, ampun, jatuh, jatuh. Nyo ka mau ka tagak ko jo, ah. Jompet tagak ko jo, ah. Elok lah, Yuang. Ah, gocek lah, Ja. Wah. Iko lah akibatnyo, dah. Tagak lah. Iko ka mau ka tagak, tagak kunci ko jo, ah. Dah. Dah, salasai nang kini jo. Sakik lagi dah. Woi, salasai. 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 Sakik lagi dah. Lapiak sakik ni dah, nah. Lapiak sakik ni dah. Manga lah paja ko main ko? Anak paja ko. Sakik ni dah, sakik dah, nah. Lapiak lah. Murah, Pak. Ah, ba paja ko, Ja? Ikan balarangan dipanciang, yo, Pak? Jadi, dah balarangan minggu patang ko dipanciang, yo? Yo. Bapak nyelesai, Pak? Ayo, kito salasaian. Nah, lah. Diri amuah disalasaian. Hei. Kalau ndak amuah disalasaian, urang diraja hukumannyo. Ndak, Pak. Ndak lah. Aku ndak, si Min bagian 10 karuang tu, untuak musajik yang kalau ndak amuah tu. Ini sangga ko kateh, jan bubuik jo lidah. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Di dan jalai masyarakat siko, abi begang kiang ko. Lauak ang ambiak lah jalai, ikan ko balarangan. Guno untuak surau tu urang. Tadi itu dah hobi yo, Pak. Ah, jadi ubi tu buliah di anuan, tapi batanyo awak dulu ka pamuda. Iyo, nan patang tu kan lun ado anu lai, lun tapampang palang tu lai kan. Dah nampak dia palang tapampang. Nyo anak-anak e masangnyo. Iyo, ado informasi tadanga tu. Ha, itu mangko dikecek, caliak lah dulu. Jadi, awak ko bajalan palero mato, malenggang palero tangan. Jadi, caliak-caliak awak ka maambiak lauak tu. Sangaro kateh lah tu, ndak kandak awak je doh. Tu kato awak je dia rumah tu. Lah. Iyo, Pak. Kok ngarengkang anye kini dah lagi hukuman. Indak, Pak. Aku indak leh muah minta maaf. Muah, Pak. Iyo, Pak. Ah, sangaro kateh je lu buek juo indak. Iyo, Pak. Ah, minta maaf lah, kiro bajalan bampek tu ah. Nah, ini tu. Taruih lah. Jam tu lah batunda. Oh. Ah, iyo, iyo, iyolah. Yo, Pak, minta maaf, Pak. Iyo. Pak, Pak. Iyo, Bang. Yo. Oh, iyo, Bang. Iyo, Bang. Iyo, Bang. Iyo, Bang. Baliak dulu, Pak. Yo. Iyo, Bang, baliak dulu, Bang. Yo, Pak. Yo. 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 Pulang. Baliak, Pak. Ah, dah tu dah, baliak lai. Bapak, oh, baliak lu, Pak. Ah, yo. Yo, masalah ko lah salasai kan, Pak? Yo. Yo, Pak. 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 Yo.